Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí báin, onorár aijja Iranor babote ziín total report asé, Iran todó jasus ókkol hodún dóijje, hás gorí manúic ókkol hodún mara giyé, morotfuain maiyafuain, illa total ziín report ókkol asé, iínoré hoiyúm. Hás gorí ar onorá sobse dhoóñr kúcir hóbor, sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde onorá ziín sátzon muúntu sóbi dekóra, Israelor military IDF, buzón báin, iínor yá giyé de din ibár mazé Hamas torfóttun Gazar ziyán Han Yunis hoiyóre zaga elaka asé, cér asé, Gazar elakar mazé, ei yíanor mazé Hamas torfóttun endilla gorí hámla goijjé, ei ancto zon iínoré jahannamot foóñsai diyé bái. Ei ancto zon iín mara giyé Hamasor hámlar zoriya Gazar Han Yunis elakar mazé. Iíne illa manúic ókkol, illa Folostini Gazar manúic ókkolore maribálla bóli giyé de, e thaimor mazé Hamas torfóttun target gorí gorí sniper ziín asé, shoot, lamba lamba sniper, onorá zum gorí sai mare de, ille cín asé asé mari mari iínoré ancto zonore mari félaiyé. Yá baade arekkán report lok fagiyé, ziyánor mazé dui zon lóti illa mara giyé, illa 17 zon lóti gail óiye hoiyóre lok fagiyé. Yá baade kessú tuaiyó no fare hoiyóre lok fagiyé, illa buzá zadde, illa Hamas torfóttun yián to ek din dui dinor bútore beci hótornak operation solaiyé, ziínor zoriya Israelor IDF ziín asé, military asé, buzón báin, beca beci mara giyé, open fire, Hamas torfóttun ziín sniper asé, illa direct shooting gorí, illa maranor zoriya mara giyé. Ar iín mara giyé video ókkol iíno jari goijjé. Ziínor zoriya Israel ar no mani no fare, accept gora foijjé Israel to ói, añárar torfóttu eto zon military IDF mara giyé, accept gora foijjé. Ar zodi ziín manúic IDF ziín mara giyé yá, unor video zodi Hamas torfóttu jari no goittó, Israel torfóttu misá hotá, Hamase ziín hámla goijjé hoór, maijjé hoór, bekkúne misá hotá noó en gorí inkar goittó, kintu ehón inkar goríbar bilkul kessú nái, kiyólla hoilé ehón ziín video ókkol maijjé de Hamas torfóttu hámla goijjé de ziín direct sai sai goijjé, iínor furafuri video ehón internetor mazé viral. Toi iínor zoriya Israel torfóttu accept gora forer, ói mara giyé de yián. Toi sóto accept gora foijjé, fura duniyar muúntu sóbi yián baáre, sóbi hon hon moijjé baáre gora foijjé. Baáre gora foijjé, Israelor izzot ziín asé, Gaza mazé beca beci kamiyab óiye elan gorédde, hoddúr kamiyab óiye de yián buzá zar, sobut hísabe dahá zar bekkún keén kamiyab óiye de yián. Toi báin, hás gorí onorá yar report ziín hoiyúm, iín óilde Iranor babote totally report, totally report. Toi ei 12 din waror mazé Iranor torfóttu jasus hodún dóijje, aijja yó dóijje de ítara sóbi dó jari goijjé, iíno daháiyum onorá, muúntu sóbi iíno dim. Toi hás gorí Iranor torfóttu total ziín luksán óiye 12 din waror mazé iínor hokká hoi onorá agottú. Toi báin, total 12 din iínor waror mazé 12 dinor bútore Iranor torfóttu illa 610 zon lóti manúic mara giyé, 610 zon total manúic mara giyé. Ér bútore maiyafuain 49 zon, 49 zon maiyafuain mara giyé. Ér bútore 185 zon maiyafuain gail óiye. 185 zon maiyafuain gail óiye, sorry, 13 zon lóti gurafuain mara giyé. Mara giyé 13 zon. Baade illa ziín ki asé, baade ambulance, Israel torfóttu ambulance or uore hámla gorar zoriya nouwan lóti ambulance mara giyé, endilla ziín hospital asé, mane buzó né báin, sorry, hospital, hospital mazé ham goré de endilla manúic ókkol ziín asé, endilla fañs zon manúic mara giyé, hás gorí endilla háttán lóti hospital damage óiye, mane ziín báñga sur óiye, en hoiyóre yá baade gura gura hoóde health care gór táke, dhoóñr dhoóñr hospital no, yá baade hoóde gura gura táke, endilla health care ziín asé, endilla sairgán, endilla ki óiye, damage óiye, en hoiyóre hoiye. Buzó né báin, Iranor total luksán óiye de kiyá, report, total luksán óiye de Iranor report. Buzó né báin, ziín gór bari ókkol aró endilla beca beci luksán ókkol óiye, iínor report, ere manúic ókkol ziín mara giyé, ziín luksán no foittó, ziínor honó hosúri nái. Buzó né báin, endilla sis ókkol ziín luksán óiye. Buzó né báin, honó military giya no. Toi mesal tor beca beci military giya ókkol luksán óiye, mesal Iranor torfóttu hon ere no, ere ziín hoó fore, iín hoiye de ziín luksán no foittó, Israel torfóttu ze sisor uore hámla no gora foittó, ei sisor uore hámla gorí ze sisor luksán óiye, ei sisor iínor modde onorá muúntu totally hoi di na. Tobe onoráre hoiddúa, Iranor torfóttun Musador manúic 12 dinor bútore total hozon dóijje iínor hoiyúm, agottún aijjar dinot dóijje de ei tin zonor hokká onoráre dahái. Onorá muúntu tin zon dekó diya, iín óile giyé de, soler de, giyé de, ei din ibár mazé Iranor torfóttu tin zonore giraftar goijjé. Arrest gorí baade iínoré ki goríbo, to onorá añáttu ar buzár fore, bout din buzái itaráre ki goríbo, 8 góntar bútore ziín faisala asé iínoré fúnaiyóre fáñcir mazé lotkai di félaibo itaráre. Buzó né báin, kiyólla hoilé iín Irani manúic ók, ete baár decor ók, itaráre decólla goddari goijjé. Baár decóttu aiccé dóile baár decor mazé aiyé ki gorá foittó, itará iín no goré, oinno ham goijjé. Házir decór bútore dóile decólla goddari goijjé. Yíanor zoriya itará sáza, Iranor mazé ki der ehón onorá hoi faro, lotkai der. Buzó né bái, yíanottú itará tin zon lotkai dibo cek gorí baade, yían onoráre añáttu ar buzá no fore, kiyólla onorá officially óiye hotá yían. Tobe ziín totally dóijje, ziín total 12 dinor bútore manúic dóijje tin zon. Iín uddá só report mutabek 700 ttu aró beca beci, 700 ttún baró beca beci jasus Iranor torfóttu giraftar gorí félaiye. Ar hodún asé honó Iranor bútore endilla jasusi gorédde Iranolla buliré, thiañ foicá loi besa zadde, Israelor uore, Israelor mazé en information ókkol fathádde Iranottú suri gorí gorí, yá Irane 12 dinor bútore 700 or uore dóri félaiye jasus ókkol. Ar hodún asé en bái, onora beci, házir añí beci sinta gorí bái, ar hodún asé honó endilla házir Iranoré bútottu bútottu Iranore báñgi félaibolla buli, Iranor IRGC group ziba asé, regime change gorí félaibolla buliré, ekku fúañti hodún manúic ókkol jasusi goijjé onora só. Te hás gorí zedún luksán óiye Iranor bútore onora hoidúa commander ókkol zin mara giyé, bekkún jasus ókkol ene goijjé de bái. Israel ottú hamla gorí duwa commander mari no fare, buzó no bái na. Bekkún jasus ókkol, scientist maijjé de ine jasus ókkol ene, buzó no bái na. Te zin commander ókkol maijjé, ino jasus ókkol ene goijjé de zin dhoóñr dhoóñr oin ókkol dórai diyé de asé. Zaga zaga zaiyóre factory ókkolor mazé, illa nuclear site ókkolor mazé, ino jasus ókkol ino goijjé de fura ham, cótor mazé 99% ham. Zin Iranor mazé luksán goijjé noóile bái jasus ókkol goijjé de. Iranor ottú hamla gorí, Israele luksán goijjé de ki bái, zin dhoóñr dhoóñr hamla goijjé, oin dahá giyé, kuthá ókkol báñgi félaiye, public ókkol maijjé. In óile Israele ottú hamla gorí goijjé de ham, in goijjé de. Jasus ókkol ham zin goijjé, bekkún goijjé, te onora só. Ei jasus ókkol hodún scientist maijjé, hodún commander maijjé, onorar hísabe mazé jasus ókkol inore ki gola za? Irane goré de sóiyi no, onora sóiyi goré ki no goré, onora comment or mazé hámaka hoi zaiba. Añár hísabe mazé 101% sóiyi, inore fura duniyar muúntu bidhibi gorí gorí fáñci diya foitto, inore dahái dahái diya foitto, inore buzó no bái na, añár hísabe mazé fáñci der dahái dahái diya foitto fura duniyar muúntu bidhibi loi banai banai gorí. Buzó no bái, deké, ze deké tar tar zibonor mazé Iranolla buli jasusi no goríbolla buli goré de félai di félai ham, endilla gorí gorí gorá foitto bái. Buzó, hás gorí Europe decor endilla dhoóñr dhoóñr boy, endilla passport loi guli guli Iranor mazé jasusi gorí dilla de beca beci dóijje, Germanor dóijje, Turkir dóijje, Afganistanor beca beci dóijje, hás gorí nizor decor beca beci jasus ókkol already asé, zine jasusi gorí de thiañ zoriya. Thiañ de diyanolla buli Israelore jasusi gorí gorí endilla Iranor dhoóñr dhoóñr military zaga, ze military site ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr nuclear site ókkolor sóbi ókkol, information ókkol sóbi mari mari Israelore foóñsai de endilla de beca beci sobut só endilla dóijje de asé. Ere zin dóijje de onora dekór bútore. Kintu Iranor ehón specially jasus ókkol inore dóribolla operation solar. Te bái operation solar, yai bout solar, edin beca beci dórile, aijja specially itarare dóribolla operation solar dórile aró beca beci dóra zaibo de lok fa zar. Ar dóra zar dórile onora ki hoilam de, ham ki gore lotkai de. Zun dórer un 8 gonta bade lotkai de, te ere bútore kessú check goribo. Ar kessú sin foriso manúic asé né saibo, tara zane de endilla ham, endilla plan muúntu ki goríbolla saigge, há endilla kessú zin asé, inore ki goribo, tara torfóttu nelaibolla kucíc goribo, baijja fare, dóri fare, yá baade tare faijja dile uore, itare ziyan gora fore yián Iranor torfóttu gorí felaibo. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, hás gorí Iranor torfóttu beci dhoóñr uggwá step loi. Onora report or mazé ibá dekór manúic ibá óilde Iranor parliament speaker. Ibár torfóttu só MP ókkol bekkún boiyóre Iranor mazé ki goijjé bái, vote goijjé. Vote or mazé onora só report or mazé hodá añí onora video dahái. Vote or mazé fottí uggwá MP hoiyé de añárattún zibá IAEA group asé, IAEA, nuclear or mane zibá asé, giya goré de, control goré de group asé, NGO zibá asé, ibáttun añárattún neli zaiyum boi, yáto ba naki no zaiyum. Engori MP ókkolottu vote goijjé, MP ókkol bekkúne hoiyé de, añárattú group ibáttun neli zagói foribó, kiyólla hoilé group ibár director zibá asé, onora yar age dahái de asé, e director e de beimani goijjé, buzó né, Irane zendilla nuclear banaibálla bilkul no saá de yián hoi fari baade yó, itar torfóttu nuclear banaibar Irane háñsa háñsa óiye, engori Israelore misá document ókkol diyóre, buzó né, aijja Iranor ettór hamla gorai de hone IAEA director e de 90%, buzó né bái, hamla ibár zimma IAEA group or zibá zimmadar asé, director asé, itar zimma, onora itar ekkán sóbi sói aitiya. E gada ite, itar zoriya bekkún ói aiccí de, buzó né bái na? Ite goijjé de, etolla buli, e group ibáttun nelibálla buli vote goijjé, vote gorar zoriya vote fura ze dun MP ókkol asé, bekkúne helaf vote di, har helaf. Ai zibá ki asé, NGO asé, buzó né bái na, group zibá asé, Iranor torfóttu zibá report ókkol dito, har ekkán report, mane nuclear banaibálla uranium zin asé, hoddúr ba asé, hodin asé, keén gorér, keén no gorér, nuclear facility hoçé hoçé, ei direct itare hamla goríbar 3-4 din age Iran torfóttu ekkán fura dahái. Dahái baade itattú gorá foitto de ki, Irane keén hín gorér yián fura duniyar muúntu raká foitto. Ite kintu oksoi report no raké, misá report raké, ar Israel ar Amerikare uskai diyé. Uskai diyé no zoriya zettór hamla óiye. Ótolla buli group ibáttun nelibálla vote goijjé, furafuri vote gorai ibá kamiyab óiye, onora video asé. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نیز که حتی حاضر نشد در ظاهر هم که شده حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران را محکوم کند، اعتبار بین‌المللی خود را به حراج گذاشت و به همین دلیل سازمان انرژی اتمی ایران تا تضمین امنیت تأسیسات هسته‌ای همکاری خود با آژانس را تعلیق می‌کند و برنامهٔ صلح‌آمیز هسته‌ای ایران با سرعت بیشتری به پیش خواهد رفت. خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. Donald Trump uggwá báiyain ekkán sobse dhoóñr report. Donald Trump uggwá báiyain manibólla toiyar uddúa nái. Donald Trump or torfóttu hoódde ziín media ókkole hoór, ziín source ókkole hoór, intelligence ókkole hoór, ziín añára limited mane hom hámla goijjí Iran nuclear site ókkolor uore asé, iín hoódde misá hotá hoódde, iín loi hoóre báiyain Donald Trump or torfóttu bilkúl deny gorí félai, inkar goijjé. Donald Trump or torfóttu hoódde añára completely Iranor nuclear site ziín asé, iín hoódde añára ki gorí félai, dóngco gorí félai, ziín hom limited hámla en hoiyóre hoór, iín loi misá hotá en hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoór. Toi báiyain Donald Trump or torfóttu enkalla hoór. Házir báiyain Donald Trump or torfóttu gal mari di félai agottú. Iranor ziín nuclear facility asé, iín bilkúl destroy ói giyé, dóngco ói giyé, toi melan gorí félai fura duniyar muúntu, uore saádde kessú no óiye hoóre. Toi Donald Trump or torfóttu ki hoó foré? Zibá elan gottó elan gorí gal mari di félai, íbar raká forer. Ehón fura duniyar dhoóñr dhoóñr news ókkole ar nizor decór intelligence ókkole hoódde hotá yían ar Donald Trump e misá hotá hoói, tará hoódde bekkí misá hotá, aññí ziyán hoóir yían sóiyi hoódde. Iranor nuclear facility dóngco ói giyói, aññí ziyán hoóir yían sóiyi, fura duniyai gom hoógoi, gom asé hoógoi. Buzílma, intelligence ókkole gom asé hoógoi. Social media, dhoóñr dhoóñr media ókkole dawa gorédde, Iranor ziín ki ókkol asé, nuclear facility asé, iín sirif mac 2 mac baade, mac 2 macor bútore thík gorí félai faribó, eddúr luksan óiye dé. En hoilé yar Donald Trump hoódde no hoódde, e fúra dé banai no faribó, ar bout bosór fisé giyé hoódde Irane nuclear bekkún banai faribó. Mane mun mar Donald Trump e hoódde hub hóraf ói giyé. Fura duniyai zodi Iranor nuclear facility gom asé en hoiléyo Donald Trump e hoódde gom nái. Hotá ar gán sóiyi, fura duniyai misá hotá hoódde en hoiyé Donald Trump or torfóttu hoiyé bái. Buijjó niya? Manibólla toiyar nái, luksan óiye. Iranor nuclear facility gom asé, luksan óiye, luksan basi, ziín hámla goijjé, hámla mar luksan óiye basi asé, hoódde hotá yían fúnibolla toiyar nái bái Donald Trump or torfóttu. Kiyólla hoilé Donald Trump hoódde añárar fura sobse dhoóñr fighter jet, sobse dhoóñr bom loi hámla goijjé de na, sobse dhoóñr mohónga hámla ibá. Hámla ibár mazé Iranor nuclear facility dóngco óiye, óiye. Fura duniyai no óiye hoógoi, fura duniyai de ziín manúic ókkol hoór, intelligence ókkol hoór, iín misá hotá, añárar gán sóiyi de en hoiyóre ekku direct hoi félaiye. Tobe ekkán sobse dhoóñr report óilde házir Donald Trump or torfóttu hoiyé de, illa zibá ki asé, hotá abar cúru óit fare, aiyédde háftar mazé, next week or mazé Iran loi hotá, nuclear babote hotá abar cúru óit fare, en hoiyóre hoiyé bái. Házir bái, e zong amma kamiyab hoiyé, Iran kamiyab hoiyé, kiyólla hoilé, illa Israel de Amerika ze jinis asóle tará ki goittó saiyé, bilkúl nakam óiye. Tará bilkúl nakam óiye, tará goittó saiyé ek lombor or mazé Israel e saiyé de Iranor regime ore change gora. Supreme leader zibá IRGC group solar, power solar, ibáre change gora, ibáre bodoli fela. Dui lombor or mazé Amerika e saiyé de Iranor nuclear bondo gora. Iranor regime o change gori no fare, Iranor nuclear o Iran, Amerikar torfóttu hámla goríre 2-3 bosór fissá loi zaibolla zibá saiyé kucíc bilkúl nakam óiye. Illa media ókkolor report moto, intelligence ókkolor report moto, sirif mac 2 macor bútore Irane thík gorí abar nuclear banai faribó en hoiyóre dawa goijjé bái. Etolla duniyan tará duni decor duniyan ze dui duilla gol hásil goríbolla kucíc, duni ekka nakam óiye, etolla buliyóre Iran zita. Buijjó né bái, duni decor loiyóre Iran zitte, fura duniyai mane de Iran zitte de yián. Amerika no zite, Israel no zite, Iran zitte de yián bái, fura duniyar muúntu dahá giyé hásil goríyóre. Toi aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar video gán share gorí support gorí zaiba. Toi bála lage de óile onora comment or mazé hoiye ba channel subscribe gorí support gorí zaiba. Toi hás gorí beci báiyainde goré añár video inore añí notice gorír. Te cúkuriya bái, beca beci cúkuriya, hás gorí special bái, tuáñralla cúkuriya kiyólla hoilé, tuáñra hás gorí bái, tuáñra hór ekkán comment, ekkán bála comment, añálla ekkán hás gorí, añálla ekkán confidence, montú aiyé ekkán jozba, onorá ekkán ailla hoiyé fán lage, tuñí ham goró de beci bála lage, yián gorát táko. Héndilla hoiyé ekkán jozba tuli diyé fán lage, beca beci onorá comment gorí, beca beci bála lage. Hás gorí video share gorí support gorí zaiben, channel subscribe no gorí bái, channel subscribe gorí support gorí zaiben. Aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.